Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Tam sim no ces no tshaj plaws na, raws li qhov nej tab tom pom no yog ib cov huab xwb. Cov huab no ces yog cov kws no tshaj plaws los rau yus na. Tam sim no sij hawm twb muaj 10 sij los sis 9 sij txhais, tab sis cov huab no tseem tsis tau nqha na, tseem no kawg li. Nej paub tias xyoo no no tshaj txhua xyoo li. Yog cov tib neeg kws nqaij txua mas kua taw ces tawg pleb kiv xwb mob ntxim txhe na. Tab sis cov tib neeg nqaij nplaum ces kuj tsis paub ua li cas thiab yom. Ces nej pom ces pom tsis tau npus dej na, pom ob peb daj ntawd xwb ces yeej pom huab nti xwb os. Xyoo no mas no tshaj plaws cov phooj ywg. Xyoo no tsis muaj tus hlub mas ib hmo pw mas txawm tias yuav vov puas tsawg daim pam los yeej tsis sov li. Nej cov leej twg muaj tus hlub ces xyoo no ces yog lub xyoo kws zoo puag tus hlub pw tshaj plaws na. Ib hmo pw mas ntshe khaws ib hmos kaj ntug xwb twb tsis xav tso tseg os. No tiag tiag li cov phooj ywg. Lub sij hawm no caij tsheb mus twg mas mus ib ntu kev tsis deb xwb os, mus ib pliag mas yus tej tes mob ntxim txhe xwb os. Tsis kav mus twg li, nyob tsev xwb. Ob peb hnub no ces tsis kav tawm twg li, nyob tsev tab sis nyob ntawm ntug cub xwb os, twb tsis paub tias yuav mus rau qhov twg thiaj li tsis no ne. Yog nej nyob teb chaws twg tsis no ces thov qhia. Ces kuv los hais lus muaj no xwb yom cov phooj ywg nyob saum YouTube no, yog tias kuv thaij me ntsis hais tias peb leej twg xav sib pab daj kiv sis sib pab xub yom, thov peb ho los sib pab kuv thiab yom, nej pab kuv kuv mam rov pab nej thiab yom. Kws kuv tshooj YouTube no ces nyuam qhuav ua xwb tsis tau ntev pes tsawg thiab. Yog tias leej twg xav tau kev pab ces nej pab neb npeeg luas nram qab ko kuv mam li ho rov qab pab nej na. Ua tsaug ntau.